Ӕввахсдӕр мӕ зӕрдӕмӕ бахъуыды кодтон мӕ уыди Ӕфхӕрдты Хасаны Гусӕмӕ. Уӕддӕр ирон туг, уӕддӕр ирон традициятӕ, уӕддӕр ирон сылгоймаг. Мӕ мӕн уый уыди ӕппӕтӕй ӕввахсдӕр, даже королева Англия дӕр. Ныр цӕмӕргомӕй хоныс фыд? Уый йӕ маст кӕмӕй фӕисы, уыцы хӕцӕнгӕрзтӕ йӕ не у. Ай мӕ зӕрдӕ, рагӕй-рӕгмӕ мӕнӕн зӕрдӕ никуы таизта. Вот и все. Я ратартой консерваторию, а тут худагай мордочка. Ты там настолько талантливый, что нас научишь сам. Тебе здесь нечего. Уходи, не хочу оставаться. А, он подлизывается, подлизывается. Шел он. Ой, знаешь, он там, и когда тебя обнимет, тут же предаст. А засега проглотит, но не захлебнется. Нӕ паддзахадон драмон театры истори дӕргъвӕтин у. Рацыд ыл артисттӕ цалдӕр фӕлтӕр. Бирӕтӕ сӕ систы адӕмон артисттӕ. Сӕ иу, адӕмы уарзон артисткӕ, ӕхсайӕм азты легендарон фӕлтӕрӕй Гугкаты Эвелинӕ. Фыццаг фендӕй никӕй фӕуырны ацы рӕхснӕг, хъӕлдзӕг, цардбӕллон сылгоймагыл 80 азӕй фылдӕр кӕй цӕуы. Адӕймаг Эвелинӕйы фарсмӕ иучысыл куы алӕууа, уӕд дзы йӕ ӕппӕт мӕт ӕмӕ сагъӕстӕ дӕр айрох вӕййынц ӕмӕ та йӕм ногӕй цӕрӕн ӕрцӕуы. Тынг хорз рӕхсы таурӕгътӕ кӕнынмӕ. Бынтон диссаг та йӕ цыргъзонд у. Эвелина Леонтьевнайы тыххӕй хъуамӕ зӕгъон. Иу хатт нӕ нывӕрдта спектакль Дӕ нодылымӕн. Мӕ бауарзтон, хафтӕвӕдимӕ мӕ сӕрды бауарзтон. Мӕ мын фембӕлд хъуамӕ уыдаид чызгимӕ. Мӕ мын репетици уыди. Я ӕрбастдӕн, мӕнӕ афтӕ зӕгъын Эвелина Леонтьевна уазмӕ. Кӕдӕм дам ӕртӕккӕ дам нӕ репетици прогундам нӕ. Мӕнӕ нӕ зӕгъын, куыд зӕгъын, не зонын, куыд нӕ зӕгъын, куыд нӕ зӕгъын. Мӕнӕ стӕй афтӕ зӕгъын, Эвелина Леонтьевна искуы уарзтай. Ӕрбакастимӕ куыннӕ дам. Хумӕ зӕгъӕн уарзын, мӕ зӕгъын ӕртӕккӕ хъумӕ имӕ фембӕлын. Ацу. Ӕмӕ виппайды рохта. Хурхтӕ кӕнын бриллиант ӕви ӕви бриллиант зӕгъын. Сомӕй, сомӕй. Нӕ дӕттыс? Аныхъуырдтай йӕ. Аха. Хорз. Робот, робот Султаневич. Къанфеттӕ хӕсан адӕм. О, хорзӕги. Ӕри ма дӕ гӕмӕхсӕрӕн дын ныпъок. Муа. Атвардӕ. Ӕз дын минеральный дур радавон. Иумӕ ма дзы кӕфӕрид. Мӕнӕ куы постпот кодтам, йӕ додуны вӕрдты фӕртты хосонӕ. Ма иу мах куыд абитуриенттовтӕ ӕрбастам театры костӕн, ма Гукоте вильно къозис гусамӕ. Ма иу ушестиван курхатчай джусуты хосонӕй сывӕрдта. Мӕ ошестиван курхатчам же бирӕ къоздысты лӕппутӕ дӕр ма. Уӕд-иу кӕдӕм уыди сценовтӕ, кӕдӕй рост куыд кӕн, ма фӕрӕдиун. Ма мофта кости шмой, ма шастын кости, шагдар къадоодиун, шамо къадӕй рохости. Ма офта кӕсгӕ бозудта офта дӕр адӕрмобитъиртта дӕр мӕн азиттур фазилӕнтӕ. Ма ма зӕрдӕмӕ тынг шиди. Сте обун дӕр ма шастын госул боззоди, мӕнӕ зӕронд театр куд куд рохости. Ма куы жиртто, это ну Эрен üdихӕнӕза, фӕлӕ это наверное охам бӕрзӕндтӕм стӕм октисот асхизынч. Ну кукуйма, ну Фидор тхчен. Стёрдам ӕрбошидыстӕм фыццаг спеколгар мисвертто столотезага юрозме qozdistestitia нугай змӕлстарна хосту. Куд режиссеру тенгобис как педагог, как режиссер, как актриса. Это на высшем уровне, так скажем. Ma meisverto, bomborumnekutto, oftalestekkomie rozersto. Ma бетинг тынг чыбырзастег месверто, ма хидерда борто россаге. Стедик коктом сверто, хости вилгеме песо, фест дамодолемен üder misverto. Хорз знезаг нуждар, хорз тыхджын. Куыд актрисо дӕр, куыд адӕймаг дӕр, афтӕ дзӕбӕх адӕймаг у. Театр у аивады цӕрдӕгас ӕвдисӕн. Архайд цӕуы комкоммӕдӕр театрдзауты раз. Ӕнкъарынц ӕй ӕмӕ сыл идейон ӕмӕ эмоционалон ӕгъдауӕй ӕндавы. Адӕм рахызтысты ног нанотехнологитӕм, фӕлӕ театр уӕддӕр у адӕмӕн аивады иууыл уарзондӕр хуыз. Ӕмӕ йӕ артисттӕ та ӕнусты фӕстӕ дӕр баззайынц цӕргӕйӕ зӕрдӕты. Нӕ абоны хъайтар Гугкаты Эвелинӕ дӕр ахӕм ирд стъалы у. Фӕндзай фондз азӕй фылдӕр ис сценӕйыл ӕмӕ дзы рольтӕ дӕр дзӕвгар сӕххӕст кодта. Фӕлӕ сын се хсӕнӕй фӕхицӕнгӕнӕн ис ӕхсины фӕлгӕнцтӕ. Уыдон мидӕг уӕлдай ирд у. Сценӕйы ӕхсиндӕрӕй уымӕн рахуыдтой. Ӕхсӕнады тынг нӕ фаг кӕны Эвелинӕйы хуызӕн гоймӕгтӕ. Тас цӕуы зонгӕ дӕр нӕ кӕны. Ӕдзухдӕр тырны размӕ. Зӕгъӕм, театралон институтмӕ фӕлварӕнтӕ куы кодта, уӕд стыр режиссерты раз ӕмдзӕвгӕ куы бакаст, уӕд сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд йӕ каст. Къамисы уӕнгтӕ йын ногӕй бакӕсын куы загътой, уӕд сӕм Эвелина кӕронмӕ дӕр нал байхъуыста ӕмӕ афардӕг. Йӕхи фидарӕй уырныдта, гениалон кастӕй кӕй бакодта ӕмдзӕвгӕ. Фӕлӕ ахӕм стыр режиссерты бон йӕ бамбарын нӕ бацис. Ӕртыккаг турмӕ сӕм цӕугӕ дӕр нал бакодта. Йӕ уӕндондзинадӕй фӕцыд режиссерты зӕрдӕмӕ ӕмӕ йӕ уӕддӕр айстой. Я не помню, пришли мы тогда к ним или нет. Уый диссаг уыди. Я всегда их приглашала с Долоресом. Этот, Николай цардысы четвертый корпус, там же Трифоновка. Я же делала юбилей. Вот эти деревянные корпуса, а я жил во втором. Долорес В первом корпусе жили кабардинцы, всех знал. Ничего, они сказали. Гугкати Эвелинайы ӕз зонын стайӕм азӕй фӕстӕмӕ. Стайӕм азы райдыдтон ахуыр кӕнын театральный, ам бакодтой курсмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ. Мӕ стай дыккӕгӕм азы ӕвӕрдтой Азаревичы ӕвӕрдта Шекспиры пьесӕмӕ гӕсгӕ Макбет. Мӕ дзы сӕйраг ролы хъазыдис Макбет, леди Макбетӕй дзы хъазыдис Эвелина, Гугкаты Эвелина. Гугкаты Эвелина ӕз зӕгъдзӕн афтӕ мӕ у, мӕн афтӕ куы фӕзӕгъынц, аристократка, мӕнӕ цӕгӕй дӕр. Ахӕм адӕймаг кӕсы йӕ хуызӕй дӕр, йӕ зондӕй дӕр, мӕ йӕ хостӕй дӕр уыдис ӕнӕ уӕздан сылгоймаг куы фӕзӕгъын байдайынц. Мӕ йӕ ролтӕ дӕр уыдысты, йӕ ролтӕ дӕр ӕххӕст кодта мӕнӕ уыцы хуызы. Леди Макбет ӕз фыццаг хатт куы федтон мӕ, уӕд мӕнӕ бакӕсӕм нӕ мӕ цӕггӕй дӕр мӕн афтӕ куы фӕзӕгъын байдайынц. Мӕнӕ йын ӕрдз дӕр мӕ Хуыцау дӕр алцыдӕр радта. Уыцы спектакль аластам, уӕд уыдис, ну, советты хицауад уыдис мӕ. Гуырдзыстоны цыдис Шекспировский фестивал. Мӕ уыди Телавы. Телавы стыр театр сарӕзтой тынг стыр, мӕ театрӕй йӕ суг ахӕм. Мӕ уым гуырдзиӕгтӕ куы федтой спектаклмӕ Эвелиной дӕр. Уӕд спектакль фӕсивӕди фӕстӕ закъони лӕудысты ӕмӕ афтӕ фойы теттын ӕмӕ жюри цы уыдысты, чи уыдысты гуырдзиӕгтӕ, уыдон нӕ цурмӕ ӕрбацыд, нӕ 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 базыдтой, ма афтӕ дзурынц сӕхимидӕг. Цхинвал, дам, схуызӕн цы спектаклы ласта, цы дам сын саразӕм еныр. Фыццаг дам сын куы радтам, ӕддам нӕхъӕн Гуырдзыстон худинаг уыдзӕн. Афтӕ сӕ хъусӕм, мах гуырдзиагау дзурынц афтӕмӕй. Мӕ дам сӕ леди Макбет, сӕ хуызӕн дам у, махмӕ дам ахӕм актриса нӕй. Афтӕ сӕ кӕрӕдзи мидӕг дзурынц. Мӕ дзы уыди Руставели театр, Марджанишвили театр, нӕхъӕн Гуырдзыстоны театртӕ дзы уыдысты иууылдӕр. Мӕ стӕй иу иннӕмӕн афтӕ. Фыццаг дам сын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы нӕ ратдзыстӕм, фӕлӕ дам сын дыккаг нӕмӕнгӕй хъӕуы дӕттин. Мӕнӕн дыккаг радтой мӕ фыццагмӕ, дыккаг бынат чи бацахста, уыдон та цыдысты Всесоюзный фестивал уыди, Шекспировский хиад. Мӕ уый та уыди Ереваны. Йӕ дусазы афтӕ иу аз иу горӕты уыди, стӕй ӕндӕр афтӕ уый та хъуамӕ уыдаид Ереваны. Мӕнӕ гуырдзиӕгтӕ не рбарвыстой. На приглашение не рбарвыстой. Мӕ куы фестивал уӕдӕ уый фӕстӕ базыдтам, что афтӕ уыди. Мӕнӕн барӕй не рбарвыстой, цӕмӕй нӕ нӕхъӕн союзмӕ федтаид уый тыххӕй. Мӕнӕ Эвелинайы тыххӕй мӕ дзы афтӕ сӕххӕст кодтой рул афтӕ нӕ. Мӕ, ну, нӕхъӕнӕй спектакль иуылдӕр тынг хорз спектакль уыди. Гугкаты Эвелинӕ нахуыр харизмӕйы хицау у. Йӕхи ахаст ын ис цардмӕ. Ӕмӕ йӕ не ндавы, чи дзы цы ахъуыды кӕндзӕн, уыдӕттӕ. Советон дуджы йын лӕвӕрд ӕрцыд Гуырдзыстоны сгуыхт актрисӕйы ном, фӕлӕ 1990 азты Гуырдзыстон ирон адӕмы ныхмӕ куы растад, уӕд науӕд фыццӕгӕм азы Эвелинӕ фӕстӕмӕ аздӕхта Гуырдзыстоны сгуыхт артисткӕйы титул. Ахӕм хуызы равдыста йӕ ахаст йӕ адӕм ӕмӕ йӕ бӕстӕм. Уыцы азтӕ нӕ адӕмӕн уӕззау уыдысты, бандӕвтой театрыл дӕр. Цӕмӕй театры удварн ма фӕцудыдтаид, уый тыххӕй Эвелина ӕрӕвнӕлдта спектакльтӕ ӕвӕрынмӕ. Сӕвӕрдта Шекспиры Гамлет, Гаглойты Владимиры Стъалытӕ, Зӕххон хуыцӕуттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Эвелина Леонтьевна у стыр актриса, стыр актриса у. Ерын зӕгъӕм, мӕнӕ иу ӕвдисӕн. Мӕнӕ нӕ носиоз уыдис премьера фӕстаг ӕвдисӕнӕн нӕ геноциды тыххӕй спектакль. Мӕ сӕрӕй Хъазевилион гыццыл мур у, гыццыл мур. Фӕлӕ кӕс-ма, зрительтӕ дӕр ӕмӕ мах дӕр актертӕ дӕр фӕскулисы лӕууыдыстӕм, не мкастыстӕм, куыд ӕй хъазы. Не куыд ахъазыдис. Гыццыл мур. Минут мӕрдӕг дыууӕ минут чӕвӕччӕгӕн ӕндӕр нӕ. Исӕвзурӕг у, стыр дӕсны кӕй у, стыр актер кӕй у Гугкаты Велина Хаул. Бернардо Албай хӕдзар. Уым дӕ сӕйраг роль ӕххӕст кодта. Мӕ уым дӕр мӕнӕ афтӕ кӕсыс, мӕ дзы лӕг цӕгӕйдӕр ӕхцондзинад исы йӕ хъазтӕй дӕр, йӕ уындӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр. Уый куыд актрисӕ афтӕ, куыд адӕймаг, афтӕ та у мӕнӕ кӕстӕртимӕ кӕстӕр у, хистӕртимӕ хистӕр у. Мах куы рбацыдыстӕм куыстмӕ, ӕрбацыдыстӕм, ӕз ӕрбацыдтӕн стартыккӕгӕм аз нӕ. Мӕн афтӕ райста, иуылдӕр нӕ курсы дӕр, мӕн дӕр афтӕ сӕрмагондӕй дӕр. Афтӕ ныл узӕлыди мӕныл, афтӕ, афтӕ дзӕбӕх нӕм кастис, нӕ мӕ афтӕ кодта. Алкӕмӕй сӕйрагдӕр у гъдау. Нӕ ӕгъдау ми ма бакӕнут, уӕхи нӕ ӕгъдауӕй ма дарут. Ам хистӕртӕ ис, уӕхи хистӕрты раз куыд ӕмбӕлы, афтӕ дарут, куыд сӕм ӕмбӕлы, афтӕ сӕм дзурут, афтӕ. И куы мӕнӕн афтӕ нӕм, хъӕр ныхас дӕр нӕм никуы фӕлӕ нын афтӕ дзӕбӕхӕй. Мӕ афтӕ раст куы зӕгъон, уӕдӕй тынг, тынг ын аргъ кӕнын, мӕ тынг уарзын. Уый фӕстӕ ма ноджы ма ӕз федтон ӕфхӕрдты Хӕсанӕйы, ӕфхӕрдты Хӕсанӕйы мады ролы. Мӕ уым дӕр уыди тынг тыхджын. Мӕ афтӕ рӕхысимӕ рохӕстинӕй мӕ иу афтӕ мӕнӕ куы слӕууыди, нӕ уӕд иу афтӕ лӕггӕн йӕ сӕрыхъуынтӕ бос слӕудысты. Сылгоймаг дӕр ныццавта, уый дӕр разы фӕлӕууӕд. Хуыздӕндзинад мын бар нӕ дӕтты сылгоймагмӕ мӕ хотых сисын. Уӕздан, уӕздан лӕгтӕй саударӕг чындзытӕм тыхгӕныны фӕдыл нӕ фӕцӕуынц. Сылгоймагӕй иу смаст, нӕлгоймагӕй та ӕндӕр хуызы. Фӕлӕ ма зӕгъ, кӕм ис дӕ къӕбыла? Ӕз бирӕ фенхъӕлмӕ кастӕн не схъомылмӕ. Рафон у, ӕмӕ бавзарӕм нӕ тыхтӕ. Дзӕгъӕлы фӕкастӕн хъалмӕ. Дӕсаздзыдӕй дӕр ӕм уыдис дӕ хуызӕтты ныхмӕ ӕрлӕууыны хъару. Тайнаг! Гугкаты Эвелина йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр арвыста театры. Хорз ын зоны йӕ сусӕгдзинӕдтӕ. Арӕх фӕзӕгъы, зӕгъгӕ, адӕймаг йӕ карӕн ӕмӕ йӕхицӕн ӕнӕмӕнгдӕр хъуамӕ аргъ кӕнын зона, зона афоныл ӕрлӕууын. Ӕмӕ ӕрлӕууыд Эвелина дӕр. Сценӕмӕ нал хизы, фӕлӕ цӕстуарзонӕй дих кӕны йӕ зонындзинӕдтӕ ӕвзонг фӕлтӕримӕ. Театры сӕйраг актер у, актертӕм та тых хъуамӕ уа. Тых ӕвзонг фӕлтӕрмӕ, фӕлтӕрддзинад та хистӕр кармӕ. Ӕмӕ Гугкаты Эвелинайы хуызӕн корифейтӕ цы театры ис, уыдонмӕ та разӕй стыр ӕнтыстытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Гугкаты Эвелинайыл бирӕ журӕнтӕ и. Зӕгъӕм, уыдон Мӕскуыйӕ куы ссыдысты ахуырӕй, уӕдӕй фӕстӕмӕ зонын, ӕвзӕгъд актрисӕ у, мӕ ноджыдӕр ӕвӕджиан хорз адӕймаг у, куыд йӕ куыстыл ӕнувыд адӕймаг, йӕ партнерты иуылдӕр уарзы, нӕхъӕн Ирыстон дӕр уарзы, йӕ ныхӕсты кӕддӕриддӕр вӕййын байдайы, куыддӕриддӕр ын исты хабар сӕвзӕргӕ, уымӕн кӕддӕриддӕр ныхас вӕййы, мӕ йӕ хъуыдытӕ зӕгъы. Тынг дзӕбӕх адӕймаг у, ноджыдӕр ӕй повторять кӕнын, уымӕн ӕмӕ сӕ куыст иум дӕр ӕй уарзынц, уынгы дӕр ӕй уарзынц, хӕдзары дӕр ӕй уарзынц, бинонтӕ дӕр ӕй иуылдӕр. Ме сӕрӕн бирӕ уӕд. Ноджыдӕр ын дарддӕр ӕнтыстытӕ куыд ӕвзамынд Хуыцау зӕгъӕд. Куыд аивады кусӕг, афтӕ у тынг ӕвзӕгъд адӕймаг. Ме сӕрӕн ноджыдӕр бирӕ уӕд.